құрметті ақтөбеліктер, Ақтөбе облысының 90 жылдығы және қала күніне орай баршаңызды батырлар мекені құт қонған Қобдал өңірінен көркем өнерпаздары 28 мамыр күні Қобланды батыр атындағы орталық стадион алаңында 19:00-ден 21:00-ге шейін күмбірлеген домбыра үні, мың бұрала билеген бишілері мен жан сергітер әндерін тыңдауға арайлы Ақтөбе қаласының тұрғындарын шақырады. Келіңіздер, көріңіздер.